Hairang Lairang Channel na mayamgidamakta pujarakliba Phungawari Minai Oiraga Mathau Masak Khanglakpa Thaina mamangaida khungang amada warem tangangduna matam lenba naha pakhang marikhak leirami khunduda yumdongpok oina kana leijadraba miyai challaba nupa amasu leirami magida nongmata kaidana nahasingduna laklaga warem ngangnaduna matam lelami makhoigi mataududa nupadusu sufam safam khanglamde nongma nupaduna naha mariduda hairami aikhoi wari amamam linasi liriba warido nate achumba nate oitaba ngakni hek haibada liriba nupadugi mayumda sahi ahum minai oina leiba nakhoi yarabra haina hanglakpada pakhang mariduna yare haina khumlaklami maduda nupaduna adudi mayamna yanarabanina hayengdagi wari linarasi ngasigide nayumda hallo haiduna halankirami ningthamtha oibanina sangoida mai hogatlaga naha pakhang mariduga nupaduga punna korok koina phamlaga wari libasi kanana hana hogani haiduna nupaduna hanglakpada makhoi marigi manungdagi amana ai hana hauge hairamlaga maida makhubak ani adu ngaihak sahallaga liba hauраklami aina pokpadagi tha anitang pharingaida nongma hameng ama urami hamengduna kwa saningbadagi kwa pambida maton yauna kakhatkiduna kwa mabuk thanna hektuna saraga amu makok yungna kwa pambidagi kumtharaklami liribaduna nakhoi thajabra haina hanglakpada mayamduna thajai haina khumlaklami mathangda pakhang amana amu singdu insillaga liba hauraklami aine hek pokpaga bol ama urami boldu aina aikhoigi yumthakta pukhatlaga sanarami aikhoigi yumdo kayamuk wangbage haibada aina kumtharakpa matamda pakhang phare nakhoi thajabra mayamduna thajai khumlaklami ahum laksuba pakhangduna amuk liba haurai aina tha taruki angang oiringaida hainau yamna chaninglami aina asum koina yengbada pambida hainau yamna panba ure madu khut tingthoklaga lamge tawbada wangbana lamba phanglamde masidi kanararoi khanduna karigumba amana langlaga heke haiduna koithi thibada karimata phanglamde kari tawsige ngaiha khallaga isana isabu langlaga heklage khanduna khut ani sina hakchangda kanna paiduna langbada hainau masa amada panbada maduda ningthina phamlaga hainau singdu lamduna hektuna chabaduda pelaktraduna thumnamduna chaninglakpadagi khudakta khut tingthoklaga chakhumdagi lamduna lauraga phajana metuna sabagi matungda karam haina pambidagi kumgani khallaga yumdagi kairak ama lauraga kumlage ningduna kairak ama puraktuna tharaga pambidagi kumthakirami ingkhrabaduda ising aingba khuzai ama thaksillaga marisuba pakhangduna liba muk haurai nongma aina sak sakhom ama ani sakhatlaga nga ayaiba saninglakpadagi aikhoigi yumdagi khara lapna leiba patuda chatlaga khut humduna thibada achauba nga ama pharai nga du aduki matik chaurami aina puthangba ngamlamde masidi kari tawsige haina ngaiha khallaga patpanda horiba pangkhok singdudagi maka ama thatlaga nga du phajana punsillaga amuk pangkhok pambi amada pullaga yangna yumda satuna sak pukham dumaga
ꯃꯩꯒ ꯄꯨꯔꯛꯂꯒ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯃꯩ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯉꯥꯗꯨ ꯂꯧꯔꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯎꯅ ꯆꯥꯛ ꯄꯨꯈꯝꯗꯨꯃ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯊꯥꯖꯕ꯭ꯔꯥ? ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯥꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯊꯥꯖꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯄꯥꯂꯤꯗꯨꯗꯤ ꯌꯨꯝꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯅ 2-3ꯔꯛ ꯈꯧꯗꯦꯝ ꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯒꯙꯥ ꯑꯃ ꯂꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯒꯙꯥꯗꯨ ꯐꯖꯅ ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯈꯪꯏ꯫ ꯆꯍꯤ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯒꯙꯥꯗꯣ ꯃꯤꯔꯣꯜꯂꯦ꯫ ꯊꯥ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ 4ꯈꯛ ꯄꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯈꯣꯏ 4ꯁꯤꯅꯤ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯃꯔꯤꯗꯨꯅ ꯅꯠꯇꯦ, ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯒꯙꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯌꯥꯈꯤꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤꯗ ꯆꯍꯤ 3 ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯅꯍꯥ ꯄꯥꯈꯪ 4ꯗꯣ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯈꯪꯇꯥ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯌꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯦꯛ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ 4ꯗꯣ ꯑꯃꯒ ꯇꯤꯟꯅꯍꯟꯗꯕ, ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯈꯥꯏꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯁꯨꯍꯟꯕꯗꯒꯤ ꯇꯨꯝꯕ ꯃꯆꯦꯠ ꯆꯥꯕ ꯃꯆꯦꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯦꯝ ꯉꯥꯡꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯁꯨꯡꯂꯩ ꯂꯩꯍꯟꯗꯅ ꯃꯊꯧꯗ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯪꯍꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤ ꯅꯨꯡꯒꯤꯅꯣ ꯈꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯃꯗ ꯃꯈꯣꯏ 4 ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕꯗꯒꯤ ꯀꯣꯛꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯣ, ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯊꯧ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯅ ꯆꯥꯛꯂꯦꯝ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝꯕꯨ ꯇꯨꯡꯑꯣꯏꯅꯔꯝꯂꯒ ꯋꯥꯔꯦꯝ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯖꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯍꯣꯡꯂꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ, ꯉꯁꯤꯃꯛ ꯅꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯅꯊꯧꯗ ꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯒꯗꯕꯅꯤ, ꯃꯇꯝꯕꯨ ꯑꯔꯦꯝꯕꯗ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕ ꯐꯠꯇꯦ, ꯃꯇꯝꯅ ꯀꯅꯥꯕꯨꯁꯨ ꯉꯥꯏꯕꯤꯗꯕꯅꯤ, ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ 4ꯗꯨ ꯆꯠꯍꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒ ꯋꯥꯔꯦꯝꯇ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯂꯦꯜꯂꯝꯕ ꯅꯍꯥ ꯄꯥꯈꯪ 4ꯗꯣ ꯃꯊꯧ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯊꯧꯗ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯪꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯋꯥꯠꯇꯈꯩ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯆꯦꯅꯦꯜꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯨꯖꯔꯛꯂꯤꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥꯋꯥꯔꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ꯫ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯂꯞ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ꯫